ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Mbelin pengarapen kami tetap semangat di dalam Tuhan, i bas kita ngorati kata enda sebagai renungen man banta, terlebih-lebih i bas kita memasuki Minggu Advent si peduaken i bas wari Minggu enda, janah enda me minggu pertama i bas kita memasuki bulan Desember i bas tahun 2022 enda. Kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. La kami lupa ngataken bujur, Tuhan, ras tetap lit pengarapen ras kiniteken kami. Ajari kal kami kerina. Lako banci irenungken kami, ipeseh kami kataNdu enda, gelah banci mempersingeti kami, mpegegehi kami, bage ka pe mperobahi lagu langkah si terulin si banci ilakoken kami i bas geluh kami. Pakeken kami kesempaten enda arah kuasa, ras pe Kam tetap si mbereken kepentaren man kami kerina. I bas Kristus Yesus enda pertoton pengarapen kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken kitab Pilipi pasal 1 ayat 3 seh ku bas ayat 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam. Sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku, subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah itehndu milihsa apai si mehulina, alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Yesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Cibarendam si menjadi palas pengogenta i bas wari Minggu enda, janah tema si ipeseh man banta emkapen milih si mehulina sope Kristus reh. Ntah pe dalam bahasa Indonesia, memilih yang baik menjelang hari Kristus. Syalom ras selamat wari Minggu kekelengen kami. I bas kita ndalani kegeluhenta sebagai manusia, adi meriah siakap nggeluh bas doni enda, tentu ras ise pe meriah ka nge enda siakap. Kai pe pendahinta, sikap kegeluhenta terpancar dengan keriahen ukur si inanami kita i bas kegeluhenta. Tapi uga adi sebalikna si nanami kita? E me kap, adi kita lit i bas keadaan terbatas kegeluhenta, banci ikataken kita sangana i bas penjara. Kai nge si turah i bas perukuren? Ras lit nge semangatta lako banci mpegegehi kalak si deban, sementara kita pe butuh dikuatkan. Adi sinen secara biak manusia, tentu kekelengen kami ise pe nggeluh i bas doni enda, adi ia ngenanami kiniseran, dia butuh dikuatkan, ninta, e sangat manusiawi sekali. Mungkin banci kita membenarkan hal yang demikian. Tapi kita i bas memasuki minggu Advent si peduaken enda, tentu la perukuren si bage si peturah i bas kegeluhenta. Labo perukuren si iakap manusia itu biasa dan wajar untuk ditindaklanjuti. Tapi sada perbahanen ras tindaken si kin enda harus sicidahken selaku kalak si erkiniteken man Dibata. Mari terdauhen kekelengen kami, kita belajar dari pengalaman Paulus. Uga Paulus enda encidahken sada semangat, sada spirit i bas kegeluhenna, enda mungkin kari banci telu bagian besar si nen sebagai pesan si menjadi palas renungen erpalasken Pilipi pasal 1 ayat 3 seh ku bas ayat 11. Bagin si pemena si idah ayat 3 seh 6. I jenda nuriken kerna uga surat Paulus i bas penjara nari. Manusia ikataken e, adi kita i bas penjara, apai pe kita labo merhat tading bas penjara. Sebab enggo banci sibayangken amin pe kita langa pernah bas penjara. Tapi kita banci ngenen meteh arah pemberitaan media sosial, apalagi i bas era digitalisasi paksa si genduari, kita mesunah kal menangkap berita kai pe si mesunah kita ngangkai ras metehsa i bas geluhta. Kegeluhen i bas penjara, ise pe labo merhat tading bas penjara. Tapi kegeluhen i bas penjara e tidak selamanya orang berada dalam penjara ia ngelakoken tindaken si la payo. Tapi melala kalak si tading i bas penjara ataupun dijebloskan ke dalam penjara erkiteken ketidakadilan dia terima di dalam hidupnya. Sebagai manusia lemah, la datna keadilen e, la datna dukungen e, la datna bantuan e, la datna kebenaren e. E maka dalinna lako banci bengket ku bas penjara, banci saja. Tapi kalau kita melihat pengalaman Paulus ketika ia ipenjaraken, teridah tuhu-tuhu isi suratna i bas penjara nari, la pernah ia nuriken man si ngoge suratna e, ntah pe iberitaken man ise saja tentang keluh kesah dan penderitaannya di dalam penjara. Tapi i bas perikopta enda siidah kai si itulisken Paulus i bas penjara nari, sada hal lebe dia mengucap syukur kepada Tuhan. Mampu bersyukur, itu menjadi garis bawah si penting man banta. Tading bas penjara e, ia mampu bersyukur kepada Tuhan. Selain ia bersyukur kepada Tuhan, erkite-kiteken ingetenna jelas denga kal. Ingatenna la bene erkiteken ia i bas penjara. Tapi amin pe ia i bas penjara, tapi belenggu kebebasannya untuk menunjukkan keyakinan dan sukacitanya, bahkan rasa bersyukur kepada Tuhan, enda tetap iturikenna amin pe ia i penjara nari. E maka alu dem pengataken bujur ia ngataken bujur man Tuhan. Sebab banci denga ingetna uga enda ituangkenna i bas suratna enda, uga ia alu dem keriahen ukur notoken kalak si ngaloken suratna e. I ja itotokenna kalak si ngaloken suratna e, iingetna uga perhatin kalak man bana, baik ketika ia sope denga masuk ku penjara, bahkan ketika dia ada di dalam penjara. Paulus tidak kekurangan perhatian dari orang-orang yang memperhatikan dia, dari orang-orang yang sudah menerima Injil arah pendahin Paulus enda. E maka ingatan si enda me tetap amin pe ia i bas penjara, dia tetap menguatkan orang-orang yang di luar sana. Ia tetap mereken semangat man kalak si ngaloken suratna. Gelah kalak si ngaloken suratna enda terus berkarya, terus melakukan satu hal yang baik sebelum kedatangan Yesus yang kedua kali. Ula nendu keadaan si mberat e erbahanca kam tidak mampu melakukan yang baik. Tapi walaupun belenggu itu cukup berat untuk dilalui, perbuatan ntah pe ngelakoken si mehulina kal tetap jadi sada perayaken i bas kita nimai kerehen Yesus si pedua kaliken. E maka si peduaken si idah i bas bagin ayat 7 seh ku bas ayat 9. I jenda ituangken tentang pertoton Paulus. Pertoton Paulus i jenda erkite-kiteken selain dia mengingat, selain dia bersyukur kepada Tuhan, selain dia memiliki harapan yang bisa dilakukan oleh orang-orang yang percaya kepada Tuhan, tapi doa Paulus ini adalah yang luar biasa di mata Tuhan. Pertoton Paulus enda teridah kal bahwa dia mengenal Tuhan itu dengan baik. I jenda ma teridah bahwa ketika Paulus nandai Dibata, itandaina me perpulungen Pilipi e, itandaina me kalak si ngaloken Berita Si Meriah si ipesehna e, seh maka fokus Paulus i jenda nandangi perpulungen Pilipi, gelah tetap ia bertumbuh i bas kinitekenna, gelah perpulungen e i bas kekelengenna pe i bas kegeluhenna tetap teridah. Jadi, surat enda itulisken Paulus gelahna si ngaloken surat enda tetap lit i bas kondisi baik-baik saja. Sehat daging kulana, makmur kegeluhenna, igejapkenna keriahen ukur, malem atena nggeluh, enda salah sada doa Paulus. Arah kai isi pertoton Paulus enda, seh maka toto Paulus pe seterusna, gelah namin perpulungen Pilipi enda berlimpah-limpah kasih si ibereken Tuhan guna banci ialokenna i bas kegeluhenna. Jadi, alu bage harapen Paulus i bas pertotonna enda, gelah namin Paulus enda ngarapken man perpulungen e, sope denga kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e, perpulungen Pilipi harus tetap menjaga imannya. Ras pe ndalani kegeluhen e ula tetap enda erpenggurun nandangi mata. Ula tetap erpenggurun nandangi pemegi ras si debanna, tapi bukakanlah mata hati kita dan iman kita. Kita berjalan dan melakukan kerina dahin-dahinta alu kiniteken ras pengarapen si mbelin nandangi Dibata. Nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, tetap enda lit si man pekenan i bas kegeluhenta. Pertoton Paulus enda mbelin kal lako banci terjadi i bas kegeluhen perpulungen Pilipi. Bage ka pe i bas pertoton-pertoton Paulus enda adi sibandingken ku bas kegeluhenta kerina. Mbelin kal pengarapen Dibata man banta kerina i bas kita nimai kerehen Yesus si pedua kaliken e. Kita tetap ada dalam keadaan baik-baik saja. Langa gia bagi ukurta nggeluh bas doni enda, kita nggeluh bas doni enda hanya sementara kekelengen kami. Labo enda inganta si rasa lalap. Jadi ula leketsa ukurta nandangi doni enda, ula morah kel ateta nandangi doni enda, tapi morahlah ateta nandangi kegeluhen si isikapken Dibata pagin man banta kerina. Damai di bumi, damai di sorga, damai di hati, jalanilah kegeluhenta enda. I bas kerina kita erdalan i bas pimpinen Tuhan. Bage pe bagin si peteluken, ayat 10 sampai 11. I jenda tujun Paulus nulisken surat enda teridah kal. Kai tujun Paulus i bas ia mbereken pergegeh, bahkan ngataken bujur man Dibata arah suratna enda? Tujunna si pemena emkapen, gelah namin kerina kalak si ngogeken surat e tetap nggeluh alu mehuli. Labo berbicara soal proses untuk banci bagaimana Paulus itu tentang dirinya sendiri, tapi bagaimana dia melihat orang lain juga diproses akan tetap baik-baik saja kondisi keadaanna, termasuk kinitekenna man Tuhan, la banci mobah, tapi tetap baik adanya, erkite-kiteken nggeluh i bas doni enda, la gia bagi sura-suranta, tapi kiniteken man Tuhan ula mobah. E maka mbelin pengarapenna, kerina kam tetap lit i bas keadaan baik. Surat enda mpegegehi, mpersingeti, mengarahkan kehidupan orang Pilipi, termasuk kita kerina. Tujun si peduaken i jenda emkapen, gelah perpulungen e i bas nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken harus tetap menjaga kebadian kegeluhenna. La banci perukuren e la payo man Tuhan. La banci perukurenta la payo man temanta manusia. La banci perukurenta la payo nandangi situasi keadaan kegeluhenta. Harus tetap sijaga kebadian kegeluhenta. gelah reh pagi Tuhan Yesus si peduakaliken e, idapetina kita ada dalam keadaan layak sebagaimana anak Dibata. Bage ka pe tujun Paulus si peteluken emkapen. Teridah min i bas kegeluhen perpulungen e, bahwa karya Kristus itu membuahkan nggeluh i bas kebenaren. Tujun enda me ipeseh Paulus man perpulungen Pilipi, gelah perpulungen e kerina ngasup ncidahken sesuai dengan arahan kai si ibereken Paulus, sesuai dengan harapen ras pe kai si iarapken Dibata teridah i bas kegeluhen perpulungen Pilipi enda. Enda pe banci ka sibandingken erpalasken Kitap Masmur pasal 24 si menjadi pengogenta minggu enda. Uga kalak si layak reh ku bas Deleng si Badia, la banci lang itentuken dengan perilaku dan kehidupan si badia si iarapken Dibata man banta kerina. Mehuli perukurenna, mehuli pengeranana, mehuli cara perbahanenna, kerina enda jadi sada bukti si nyata si icidahken kita i bas kegeluhenta. E maka i bas minggu Advent si peduaken enda, man banta kita kerina perpulungen ni Tuhan, arah ja pe kepeken kita banci erlajar. Kita tetap dituntun untuk dapat belajar agar mata kinitekenta terbuka lebar, terbuka dengan jelas. Erkite-kiteken Tuhan Dibata la pernah nadingken kita i tengah-tengah kegeluhen si inanami kita i bas paksa si genduari. Dibata tetap nemani kita, bahkan mempersiapkan, mengajar kita, gelah kita ersikap membenahi dirita, lako banci nggeluh ras Tuhan i bas ngaloken kerehenNa ku bas kegeluhenta kedatangan yang kedua kali. E maka arah kata enda pe ituntut man banta kerina perpulungen gelah tetap kita setia i bas pertoton. Ula lupa ngataken bujur man Tuhan, ula kita jungut-jungut, ula sempat bene pengarapenta, ula sempat la sijaga uga perukuren si mehuli adep-adepen Tuhan. Kai gia si nanami kita kekelengen kami, jangan pernah fokus terhadap penderitaan kita sendiri, tapi justru dengan penderitaan yang kita alami, kita masih bisa menguatkan orang lain karena kita sudah lebih dahulu dikuatkan oleh Tuhan. Bagi pengalaman Paulus, bas penjara pe ia, ia ka ngapuli kalak si la bas penjara. Bas penjara pe ia, ia ka notoken kalak si darat. Bas penjara pe ia, ia menghibur, menguatkan orang yang ada di luar penjara. Enda luar biasa erkiteken itandaina Dibata e alu payo. Kita pe selaku perpulungen ni Tuhan, i bas kita nandai Dibata e alu payo, ula erkiteken buena perbebenta kita tidak bisa menyaksikan akan kehebatan Tuhan. Tapi mari kita berjalan dalam segala pergumulan kita. Mari kita berjalan dalam pimpinan dan kuasa Tuhan si menopang kita. Kita akan dimenangkan, orang lain juga akan semakin percaya kepada Tuhan. E maka Minggu Advent si peduaken enda mengingatkan kita kerina perpulungen, ersikap, ersikap kita rusur. Ula kita sitading-tading, ula kita menunda waktu, ula kita terlena dengan situasi, ula kita anggap enteng terhadap waktu ras kesempatan hari ini. Jangan tunggu besok, tapi hari ini juga berikan persiapan yang baik dari sikap kegeluhen si menjadi persiapan penantian guna kedatangan Yesus yang kedua kali. Selamat memasuki Minggu Advent yang kedua. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, ngerenungken ras ndalanken sura-suraNdu. Bahan maka kata enda mpersingeti kami, Minggu Advent si peduaken, menguatken hati pikiran kami, gelah tetap kal kiniteken ras pengarapen kami nandangi Kam saja, Tuhan. Kai pe si inanami kami ras kerina kalak si bergumul melala penderitaan perbeben, bukan berarti enda erbahanca bene kiniteken ras pengarapenna, tapi melala dalinna ia iselamatken ras dikuatkan iman pengharapenna arah cara Tuhan, tetap enda berkenan lako banci nampati kami kerina. Enda pertoton pengarapen kami, sempurnaken Kam kai si perluken kami, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amen.